Menyempurnakan dan memutuskan cinta setia kepalloan dengan Frida sampai pondok ini, maka sambil mengenangkan anugerah kebaikan dan cinta istimewa yang telah mereka terima, marilah kita menyerahkan mereka kepada Tuhan melalui doa-doa kita. Semoga Gustianto Palloan dan Afrida Sampe Tondok yang baru saja dipersatukan dalam perkawinan suci selalu dikaruniai kesehatan jiwa dan raga. Marilah kita mohon. Semoga dalam mengarungi hidup baru, mereka tidak terdampar dalam kesusahan, melainkan senantiasa Kau limpahi kebahagiaan dan Kau kuatkan dengan iman, harapan, dan kasih. Tuhan yang memberkati perkawinan di Kana melalui kehadiran-Nya, senantiasa juga menjaga pasangan ini agar selalu setia pada janji perkawinan mereka. Marilah kita mohon. Semoga rahmat sakramen perkawinan dari semua pasangan suami istri yang hadir di sini diperbaharui oleh Roh Kudus. Marilah kita mohon. Ya Tuhan, utuslah Roh cinta-Mu atas pasangan yang berbahagia ini, agar mereka menjadi sehati dan sejiwa. Jangan biarkan sesuatu mengganggu kebahagiaan mereka, karena Engkaulah yang telah memberkati mereka. Jangan biarkan pula mereka terpisah, karena Engkaulah yang telah mempersatukan mereka. Dengan pengantaran Kristus Tuhan kami. Ya Bapa, Mada Bakti 233. Berdoalah, saudara-saudari, semoga persembahanku dan persembahanmu ini berkenan kepada Allah Bapa yang Maha Kuasa. Allah Bapa Maha Pengasih dan Penyayang, inilah kiranya menerima persembahan yang kami tunjukkan ini, dan kabulkanlah doa kami. Semoga persembahan cinta kasih, jiwa, dan raga mereka, mereka menjadikan perkawinan kokoh dan bahagia dengan pengantaran Kristus Tuhan kami. Tuhan bersamamu. Marilah mengarahkan hati kepada Tuhan. dan Bapa yang kudus, Allah yang Maha Kuasa dan kekal. Engkau menjalin janji perkawinan dengan tali kerukunan yang lembut dan dengan ikatan damai yang tak terputuskan, agar kesuburan yang murni dari pasangan-pasangan suci menambah jumlah anak-anak angkat-Mu. Sebab oleh penyelenggaraan-Mu, ya Tuhan, secara mengagumkan Engkau mengatur agar keturunan yang dilahirkan untuk memenuhi bumi, menambah jumlah anggota gereja oleh kelahiran kembali dengan pengantaran Kristus Tuhan kami. Dengan pengantaran-Nya bersama para malaikat dan semua orang kudus, kami melambungkan pujian bagi-Mu dengan tak henti-hentinya bernyanyi. Sumber segala kekudusan, maka kami mohon, kuduskanlah persembahan ini dengan pencurahan Roh-Mu, agar bagi kami menjadi tubuh dan darah Putra-Mu terkasih, Tuhan kami, Yesus Kristus. Ketika akan diserahkan untuk menanggung sengsara demi memenangkan wafat dan kebangkitan Kristus, kami mempersembahkan kepada-Mu, ya Bapa, roti kehidupan dan piala keselamatan. Kami bersyukur sebab kami Engkau anggap layak menghadap Engkau dan berbakti kepada-Mu. Kami mohon agar kami yang menerima tubuh dan darah Kristus dihimpun menjadi satu umat oleh Roh Kudus. Bapa, perhatikanlah gereja-Mu yang tersebar di seluruh bumi. Sempurnakanlah umat-Mu dalam cinta kasih, dalam persatuan dengan Paus kami Fransiskus dan Uskup kami Yohanes Ikuada, serta para imam, diakon, dan semua pelayan sabda-Mu. Ingatlah juga, ya Tuhan, akan hamba-hamba-Mu, Gustianto Paloan dan Alfrida Sampe Tondok ini, yang telah Engkau antar sampai pada hari perkawinan ini. Semoga dengan bantuan rahmat-Mu, mereka saling mencintai dan hidup rukun. Ingatlah pula akan saudara-saudari kami kaum beriman yang telah meninggal dengan harapan akan bangkit, dan akan semua orang yang telah berpulang dalam kerahiman-Mu, terimalah mereka dalam cahaya wajah-Mu. Kasihanilah kami semua, agar kami Engkau terima dalam kebahagiaan abadi, bersama Santa Maria, Perawan dan Bunda Allah, bersama para rasul dan semua orang kudus dari masa ke masa yang hidupnya berkenan kepada-Mu. Semoga kami pun Engkau perkenankan turut serta memuji dan memuliakan Dikau dengan pengantaraan Yesus Kristus Putra-Mu. Dengan pengantaraan Kristus, bersama Dia dan dalam Dia, bagi-Mu Allah Bapa yang Maha Kuasa, dalam persekutuan dengan Roh Kudus, segala hormat dan kemuliaan sepanjang segala masa. Amin. Atas petunjuk Penyelamat kita dan menurut ajaran Ilahi, maka beranilah kita berdoa. Bapa kami yang ada di surga, dimuliakanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di atas bumi seperti di dalam surga. Berilah kami rezeki pada hari ini, dan ampunilah kesalahan kami, seperti kami pun mengampuni yang bersalah kepada kami. Dan jangan masukkan kami ke dalam pencobaan, tetapi bebaskanlah kami dari yang jahat. Amin. Kita akan memasuki doa untuk berdoa. Ya Allah, dengan kuat kuasa-Mu, Engkau telah menciptakan segala sesuatu dari ketiadaan. Setelah mengatur awal mula alam semesta dan menciptakan manusia menurut citra-Mu, Engkau pun menetapkan bagi laki-laki seorang perempuan sebagai penolong yang tak terpisahkan. Mereka bukan lagi dua, melainkan satu daging. Dan Engkau mengajarkan bahwa yang sudah dipersatukan tidak pernah boleh diceraikan. Ya Allah, Engkau telah menguduskan ikatan perkawinan dengan misteri yang begitu luhur, sehingga dalam janji perkawinan Engkau memperlambangkan sakramen hubungan Kristus dengan gereja-Nya. Ya Allah, di dalam Engkau perempuan bersatu dengan laki-laki dan komunitas insani yang pertama, yaitu keluarga, dianugerahi dengan berkat yang tidak bisa ditiadakan oleh apa pun, tidak oleh kutukan dosa asal, tidak pula oleh hukuman air bah. Pandanglah dengan rela hamba-hamba-Mu ini yang setelah menjalin persekutuan perkawinan, agar rahmat cinta dan damai tinggal di dalam hatinya, menjadi suami yang setia dan selalu berusaha menunaikan kewajiban dan tanggung jawabnya, baik terhadap istri, anak-anak, maupun terhadap masyarakat dan gereja. Penuhilah hati hamba-Mu Alfrida Sampe Tondok mempelai perempuan ini dengan rahmat cinta dan damai. Semoga ia mengikuti teladan hidup perempuan-perempuan kudus yang dipuji dalam Kitab Suci. Semoga hati suaminya tertambat padanya dan dia diterima sebagai teman hidup yang setaras. Semoga ia mendampinginya dengan rasa hormat yang pantas dan senantiasa mencintainya dengan kasih Kristus sendiri yang mencintai gereja-Nya. Maka kami mohon kepada-Mu, ya Tuhan, semoga hamba-hamba-Mu ini tetap tinggal dalam ikatan iman dan pelaksanaan hukum-Mu. Semoga mereka yang sudah dipersatukan sebagai suami istri menjadi orang-orang terpandang karena kesempurnaan peri hidup mereka. Damai Tuhan bersamamu. Tuhan Yesus bersabda, "Datanglah kepada-Ku kalian semua yang lelah memikul beban berat, maka Aku akan memberikan kelegaan kepadamu. Beban dosa kita pun akan Ia hapus." Maka berbahagialah saudara-saudari yang diundang ke perjamuan Tuhan. Ya Tuhan, saya tidak pantas Tuhan datang kepada saya, tetapi bersabdalah saja, maka saya akan sembuh. Tubuh dan darah Kristus. Tubuh dan darah Kristus. Restuilah para mempelai yang telah Kau hubungkan dalam persatuan suci dan Kau puaskan dengan roti dan piala yang satu. Semoga mereka senantiasa hidup dalam cinta untuk melaksanakan kehendak-Mu dengan pengantaran Kristus Tuhan kami. Amin. Kedua mempelai didampingi oleh masing-masing orang tua akan menyerahkan doa-doa mereka kepada Bunda Maria. Semoga Bunda Maria menjadi pendoa dari keluarga mereka. Tuhan sertamu selalu. Terpuji di antara wanita, dan terpuji buah tubuhmu. Santa Maria penuh Hari ini adalah hari yang sangat membahagiakan bagi kami berdua. Kami telah berjanji setia satu sama lain untuk menempuh perjalanan hidup selanjutnya dengan belas kasih dan kemurahan hati-Mu. Doakanlah dan tolonglah kami dalam membangun keluarga yang sejahtera dan bahagia. Segala suka dan duka dalam mengarungi bahtera hidup terbuat kami. Jadikanlah hati kami lembut dan penuh belas kasih untuk dapat saling menerima kekurangan dalam hidup kami. Hati yang mengasihi tanpa tuntutan. Semoga kami dapat mendirikan rumah tangga yang sejahtera dan membangun keluarga Katolik yang bahagia. Ya Bunda yang baik hati, restuilah dan doakanlah kami demi Putra-Mu Tuhan kami, Yesus Kristus. Salam Maria, penuh rahmat, Tuhan sertamu. Terpujilah engkau di antara wanita, dan terpujilah buah tubuhmu, Yesus. Santa Maria, Bunda Allah, doakanlah kami yang berdosa ini, sekarang dan waktu kami mati. Amin. Salam Maria, penuh rahmat, Tuhan sertamu. Terpujilah engkau di antara wanita, dan terpujilah buah tubuhmu, Yesus. Santa Maria, Bunda Allah, doakanlah kami yang berdosa ini, sekarang dan waktu kami mati. Amin. Salam Maria, penuh rahmat, Tuhan sertamu. Terpujilah engkau di antara wanita, dan terpujilah buah tubuhmu, Yesus. Santa Maria, Bunda Allah, doakanlah kami yang berdosa ini, sekarang dan waktu kami mati. Amin. Kemuliaan kepada Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Seperti pada permulaan, sekarang, selalu, dan sepanjang segala abad. Amin. Terpujilah nama Yesus, Maria, dan Yosef. Sekarang dan selama-lamanya. Untuk mengungkapkan ungkapan hati, yang pertama kepada Pastor Alfius yang telah berkenan hadir memberkati perkawinan anak kami ini. Kepada Pastor kami ucapkan banyak terima kasih. Juga kepada pengurus Stasi Sudiang maupun dari Stasi Kapak yang dengan caranya masing-masing telah ambil bagian, Stasi Suaya, maaf, yang dengan caranya masing-masing telah mengambil bagian dalam upacara pemberkatan ini. Kalian berdua menerima sakramen ini. Sakramen dalam Gereja Katolik itu adalah tanda kehadiran Allah. Kalau kalian menerima perkawinan itu sebagai suatu sakramen, itu berarti Gusti harus menjadi tanda kehadiran Allah bagi istrinya. Sebaliknya, Rida harus menjadi tanda kehadiran Allah bagi suaminya, Gusti. Dan kalian berdua akan menjadi tanda kehadiran Allah bagi anak-anak yang akan dipercayakan Tuhan kepada kalian berdua. Inilah luhurnya sakramen, sehingga perkawinan itu bukan hanya urusan manusia, seremoni belaka, tapi dalam Gereja Katolik diangkat ke taraf yang lebih tinggi sebagai tanda kehadiran. Kepada kita semua yang telah hadir pada siang hari ini, dari kedua pihak keluarga dan saya mewakili, mengucapkan banyak terima kasih sekali lagi kepada pastor yang telah mengupayakan hingga perayaan ini berjalan dengan baik. Sekali lagi kami ucapkan banyak terima kasih. Sekian dan terima kasih. supaya damai Kristus senantiasa tinggal dalam hati dan rumah saudara-saudari. Amin. Semoga saudara-saudari diberkati dengan keturunan, dihibur oleh sahabat-sahabat, dan diperkenankan menjalin persaudaraan dengan semua orang. Amin. Semoga saudara-saudari menaruh perhatian kepada kaum papa dan miskin, supaya saudara kelak disambut dalam rumah Allah yang kekal. Amin. Dan semoga saudara-saudari sekalian dibimbing, dilindungi, dan diberkati oleh Allah yang Maha Kuasa, Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Dengan ini perayaan Ekaristi dan pemberkatan perkawinan ini telah selesai. Mari kita pulang dalam damai Tuhan. Kurre sumanga'na inde aluk naranduk tengko Puang Matua dao ba'tanna langi' allo angina. Sumanga'na langngan Puang ri Matua sampa toding parayanna. Langngan to dipa'palidanni dao budung bulawanna Batara. Te dao Puang mangka umpasumongko' langi' kalua'. Umballa' lipu sanda kasalle tumari' allo sumemba lindona bulan. sumanga'na inde allo maelo, sampa' parayanna inde kulla' mapiadai. Inde allo mangka ditanda balo', kulla' pura ditoding rongko'. Nalambi' allo maelona inde anak kaboro' massola dua. Nadete' pa'todinganna inde bati' ma'tempano mali. Sumurruku tama alukna rampanan kapa', sangka'na passullean allo. Aluk makambanmo dianna rara' dao te kuli'na padang. Allo maelo, dilinggi' limbona bulan, ke tumanan baraninna, umbendan doke-dokena, susi te allo totemo, te kulla' tapemarassan. Pantaranakna tongkonan Bamba. Panglolloanna tongkonan Buntu Bangi, lan te nalili' annang bottona digente' doke ma'riu. Pa'dende-dendena tongkonan Banua Sura', ilan lili'na padang di Kandisa. Pale' lolloanna tongkonan Rante Dollo. Taruk turiangna Puang Tali, lili'na padang di Mengkendek, digente' Bamba to Tiangka. Inde taruk turiangna Roe, mana' sarayuanna to Kau, lolo sumanikna tongkonan Tanete, lan mai lili'na padang ri Balabatu. Taruk turiangna Puang Tomasa, lan mai tongkonan Na'pa basse tangngana. Lalo sukandaurena Banua Sura' lan mai tongkonan ri Kalaulu. Tuna turiangna Puang Galugu. Lalo sukandaurena Puang Tumba Ramba lan mai tongkonan Malenong. Tuna turiangna Puang Tunde lan mai tongkonan Dula. Banua nene'na kaisungan to dolona te pua'pa'na leso karuanna daluk 16-na bidang 32. Tang la kulambi' la umporong-poronganni, tang la kudete' la untandung-tandunganni, tae' dipasanenan rinding, dipataleko'na manangnga banua. Sipalisunna pala' siparibombongna taruno, simbolong manik lokkon loera. La kusangla'ko tama tangngana langi', la kupalimbongko tama pararra'na Batara langngan ma'lolok didinna ma'tampak melolo'en massoloko batunna ma'eru' balusunna. La kipa'bongi sanda randanna, la kipa'golakki sanda birinna. Denno upa' napoupa', paraya napoparaya. Inde simbolong manik sisola bali datunna. Tuna porimo alukna Puang Tallang mamatapi ma'pasisara. Denno upa' napoupa', paraya napoparaya. Narendemmi rendeni langngan tampo nalimbong salanani langngan sapan minanganna umma'kambuno lumu'. Pamatindoi rokko kalimbuang boba. Pamammai rokko panambu tang mati namasakke tu ara'na madadinding batang. Apa iko Gusti sola ia? Toe manda'i pepasan nene'mu to kumua, tang la malilu tama banua nene'mu, tang la liago tama kaisungan to dolo. Jangan pernah lalai akan tempat lahir leluhur. Tang la malilu lako indo' to kumombongmu, tang la liago lako bete' to mendadian. Jangan pernah lalai kepada kedua orang tua yang pernah melahirkan kamu dan membesarkan kamu. Ma'kairinganna to kumua tang la malilu lako lolona Puang Matua. Belanna ia tundu'i lan tontingna lino saliranna dadaena. Jangan pernah lalai akan Tuhan Allah Khalik sang pemilik kehidupan. To matua tanda patomali, tabe' to ma'dokko. La dipasundun rekke loloku, la dipaupu' langngan ma'palapa dawanna. Urrundunan bulo ada'na rampanan kapa', untete malan sangka'na passullean allo. La kitole langngan sanglau eran, la endekan sangente' napelalan langngan te tongkonan kada endek dao te pandung paulelenan. La pasungkungan puduk lan te kulla' pangurrande-randean. Kima'tabe' suleng garara'na siman isungan makaraengna san mekaboyo' tang natandai mekata'ka mabangku umpakumararak luntara' makaraengna Datunna Suruga dao te ma'lipu ditarik. Tuang Pastor sisola Dewan Stasi, Pandita sisola sangsituean malutena, alim ulama, Ustadz mairi' sangsiuluran, tu umpentuanganni aluk nakatottongi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nalili aluk kasallangan. Tabe' ria bulanna, te mai to dipatakinni gayang, to dipadurungi bunga, sikampa kombongan kalua'na tondok, sisaladan tumimbu malambe'na te mai pangleon, tu ma'dokko siarra unnisung sisuloan. Te mai to mangka didullu tekken, to pura dituro ta'ba. Sikampa kombongan kalua'na lepongan bulan, sisaladan tumimbu malambe'na tana matarik allo. Taporannu tau buda sissareanna kita tau kamban, anggota DPRD Sa'buran malutena. Punna buangin tarongkona kayu asik lollo'na sendana lalong. Tauno'koi tangkena lamba', unnisungi kurapakna dai-dai. Tabe' ria bulanna, torroan indo', torroan ambe'. Siman kita lindo mairi', tumanda' naluayak tikurandanna inde luba'ba sende parannu, kikua tabe' tae' ki kipasalianan narinding, kipatanda leko'na manang. Kada sangbuku, la nasoyanan to ma'parenta, ke denni ma'ioret, wattu ki sorong kaboro'. Na tanda sabi, inde anak massola dua, bati' ma'ten patomali, Gusti sisola Rida, untanda sabi, inde alukna rampanan kapa' sangkana passullean allo, tu mangka dipaorong lako la mala'bi'na inde anak massola dua, na la umbaenan kada kurre sumanga', tanda to ma'rapu, tanda patomalinna, tu la nabendanan sia Bapak Drs. Luther S. Patasi, batu anggota DPRD Kabupaten Tana Toraja, wattu ki sorong kaboro'. Kurre sumanga' tu wattu disorong lako kaleku, la umbendanan to ma'rapu, la umporong sangabuku dua buku kada lan te kanno'koranta te allo totemo. Salama' marampa' lako kita mintu' massola nasang. Salama' sidammu mali' paraya siduppa kaboro' lan te luba'ba tongkonan inde tongkonan Ba'ba. Rokkorian makaraengna Bapak Ibu Pendeta, tu bu'tu jo mai ba'tu pira-pira denominasi gereja tu pakala ma'diorente tu totemo. Maondonganna raka kikua tabe' lako olo mala'bi'na sangayuakaki anggota DPRD Tana Toraja sia Bapak Paris Allorerung. Maondonganna raka kikua tabe' rokko suleng karara'na te mai bati' Puang tu pakala ma'diorente tu totemo. Sia mintu' to ma'rapu tanda kairi tanda kanan tu ma'diorente tu totemo. Apa ko dengki mani mekutana kumua mindara tinde bendan, io kuparallu nampa petandang kaleku. Io, iatu to ma'dadinna ando'na te Rida kakangku. Na dipokada ina kumua, io, iatu lan wakil keluarga, io, ko kebetulan jongkan di Lotok Kolam sebagai wakil DPR, wakil masyarakat, sola sia Pak Paris. Kona marassan omokan kona totemo ullengkapi sura'ki, ako disangangki dapil baru, dapil annammo te totemo siba ma'kalentara tu sanga-sangallaran. Yo, jadi iamoto tu perkenalan sidi, mako bendanna, naulang kada rapa'na to ma'rapu, umbendanan te anakki massola dua, anakta massola dua, sia siulu'mi kita mintu' tu ma'diorente tu totemo. Pamessimanna lako kita mintu' kukua ko daora te tongkonan kada, kendekna tang la patengkan, daora tang la passurrukan. Saba' ko ianna kutiro sa'de kairi kananku budapa tu kupotomatuanna sia kupakakanna dioren. Pako susimo mangka ma'kada rapa' na ta'ra senga'na tu la kupokada, sangadinna kada mali'ta ri kita mintu' massola nasang sitetena te ka'koran te allo totemo. Iyo kikua ko mapantun kia tu la umpokada kurre sumanga', belanna ko iyo taissan sola nasang, iate kami keluarga inde Kalembang sitingoan matallo tu matampu'. Jadi lako keluarga besar, kikua kurre sumanga' tu pa'inang kalua'ta, taurunganni nalanni karapasan kumua ko iate kasikamamaliran na te anak ta massola dui lan tarima pa'passakke, kikua tirandukna te rencana, tirandukna te kasikamamaliran na te anak massola dua direncanakan sae lako tipana'ta te allo totemo, kiakui kumua makamban te mai pa'kaboro', lempan te mai pa'kamase, ma'ondonganna raka te mai pa'inang kalua'ta mintu' massola nasang, tu mipakumpang lako kami mintu' to umpana'ta te pa'passakke rampanan kapa'. Denna upa' na Puang la umpassakkekomi, la umpatarru' te mai tugas passanan mangka nakamaseangkomi tu Tumampata. Kurre sumanga'. Kurre sumanga' lako mintu' pa'tondokan, torro ambe', torro indo', to mangura, lima maringan lete' masokan, pa'inang kalua'ta. Tu mangka pantang-pantang tapapayan lan te kasiturusan, sae lako payan susi tatiro totemo, tenne talili tiongan, ma'din sia mipanasa-nasa. Ma'ondonganna lako mintu' to ma'rapu tanda kairi, sia kita mintu' to ma'dirette allo totemo. La bu'tunna inde padang di Sangalla', la tiumba'na dio mai padang di Bungkao, sia dio mai inan-inan senga'. Kama'diorenanta te allo totemo, kapuayuang ga'na lako kami to ma'rapu, belanna tapalosong sae ussa'bi mangka mipakumpa lako kami to ma'rapu, dikua kurre sumanga' tu mintu'na to mangakukan kumua tapabelakan ditampakkan lako kale simisa-misa'ta. Apa kukikuara parolangan Puang tu Tumampata, na ia tu ampakkan lako kale simisa-misa'ta kan kumua kubu'dakan dika' te mai tangki kalambi'na, makamban te mai tangki karatuinna. Kimamase lako kita mintu' massola nasang, kikua tasipagarri'. Mintu' ite ma'diren, manassa kumua to maluangan ba'tengta, to masindung pa'inanta. Anta tontong la masakke mairi', na tontong passakkena Puang, la tontong taranakki' massola nasang. Mai padamo to tu kiparampo kaboro' lako kita mintu' massola nasang, na kitole pakikua kurre sumanga', Puang umpassakkeki'. Na la mita nalalluna rete kulla kasidollakanna. La takalapa paraya. Burana padang pa'kamasena Puang, tatimangi kurre sumanga' lan kapassambayangan, nandaki sia Bapak Pendeta Yohanes Linggi, Sarjana Teologia, Pendeta Jemaat inde Jemaat Kalembang, wattuki sorong kaboro'. Tapalaku pa'tondoan tamassambayang. Sipato' siellekan unnangka' kadipudian kadipangkeran mati' kalemi lan te tangnga-tangngana kaparannuan. Lako te anak sola dua Gusti sola Rika. Tu mangka untarima pa'passakke rampanan kapa', ullendui Tuan Pastor. Kurre sumanga' tu mamasemi, o Puang, pa'kaboro'mi na ma'din dipatengka te pa'kamayan ullendui pa'passakke. La kitarima, o Puang Matua, kikurre sumanga' kipolian paraya. Na tontong mendadi kamatotoran sia kamabokoan ba'ru lan batang kaleki. Passakke tu torona lan te inan kaparannuan. Passakke tu mintu' tau melan katurangan. Misaladankan lan mintu' allo katuoangki. Lan Puang Yesu Kristus kimassambayang. Amin. kaparannuanki. Tontong kitanian Puang, kaboro'mi lan te katuoanki. Kipennoloan mati' Puang, inde angga kaparannuanki. Tontong kitanian Puang, kaboro'mi lan te katuoanki. Tontong kitanian Puang, kaboro'mi lan te katuoanki. Salama' kiparampo siulu' lako mintu' angga mairi', sibayo lindoki' sola nasang, pada sende sia parannu. Salama' kipopessiman mati' mintu' torroan indo' sia ambe', ilan te attu kaparannuan, anta pada-pada sisalama'. Sitoe lima sipopetawa, umpapayan lindo mabalele, iake sitammu-tammuki', lan lu argan susi totemo. Salama', salama' kisiulu', salama', salama' indo' ambe', dennopa anta salama' lan lu mintu' torro ke'de'ta. Salama' kipopessiman mati' mintu' torroan indo' sia ambe', ilan te attu kaparannuan, anta pada-pada sisalama'. Sitoe lima sipopetawa, umpapayan lindo mabalele, iake sitammu-tammuki', lan lu argan susi totemo. Salama', salama' kisiulu', salama', salama' indo' ambe', dennopa anta salama' lan lu mintu' torro ke'de'ta. Salama', salama' kisiulu', salama', salama' indo' ambe', dennopa anta salama' lan lu mintu' torro ke'de'ta. Dennopa anta salama' lan lu mintu' torro ke'de'ta. Jangan pergi, tetaplah di sini dengan aku. berdua. Bagai bulan bintang yang selalu mencinta, setia berdua. Pasrahkan semua hatimu duka diona kaleku. E sangkalamma'na penaangku, dinang kukanassai sia kutongananni, napasitammuki' Puang. Kurre sumanga' mati', o Puang, mintu' pa'kamasemi, apa mora la dibalananni. Mipapayan tongan Puang, mintu' pangandukku mati' kalemi. Nasai allo tanai sikandela, ma'bulan na ma'taun, tang sitiro tang la sibayo lindo. Tae' tongan kukapangi, la napasitammu Puang kalemu kaboro'. Patingayomi massola dua, moi mabuda bombang sirarian. Apa tu mangka napori Puang, tae' nala umpasisarakki torro tolino. Susi duka diona kaleku, e sangkalamma'na penaangku. Inang kukanassai sia kutongananni, napasitammuki' Puang. Kurre sumanga' mati', o Puang, mintu' pa'kamasemi, apa mora la dibalaranni. Mipapayan tongan Puang, mintu' pangandukku mati' kalemi. Nasai allo tanai sikandela, ma'bulan na ma'taun, tang sitiro tang la sibayo lindo. Tae' tongan kukapangi, la napasitammu Puang kalemu kaboro'. Kurre sumanga' mati', o Puang, mintu' pa'kamasemi, apa mora la dibalaranni. Mipapayan tongan Puang, mintu' pangandukku mati' kalemi. Nasai allo tanai sikandela, ma'bulan na ma'taun, tang sitiro tang la sibayo lindo. Tae' tongan kukapangi, la napasitammu Puang kalemu kaboro'. Patingayomi massola dua, moi mabuda bombang sirarian. Apa tu mangka napori Puang, tae' nala umpasisarakki torro tolino. tolino. Tatap mataku, rasa hatiku, dengar pintaku untuk memilikimu. Walau dunia harus berubah, namun cintaku tetap kan sama. Takkan ada yang bisa menggantikan dirimu, telah kurelakan hidup untukmu. Ku mencintaimu selamanya, tetap begitu, apapun terjadi. Oh, dirimu, diriku menyatu, padamu hatiku berlabuh. Oh, cintaku sejati. Oh. Ini janjiku, janji setiaku, sisa hidupku hanya untukmu. Takkan ada yang bisa, takkan ada yang bisa menggantikan dirimu, telah kurelakan hidup untukmu. Ku mencintaimu selamanya, tetap begitu, apapun terjadi. Oh, dirimu, diriku menyatu, padamu hatiku berlabuh. Oh, cintaku sejati. Oh. Ku mencintai dirimu selamanya, kan tetap begitu, apapun terjadi. Oh, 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 dirimu, diriku menyatu, padamu hatiku berlabuh. Oh, cintaku sejati. Ku mencintai dirimu selamanya, takkan ada yang bisa memisahkan dirimu, diriku menyatu, padamu hatiku berlabuh. Oh, cintaku sejati. Cintaku sejati. Pernah kulihat lukisan cantik, tujuh bidadari dari langit. Namun saat kulihat dirimu, cantikmu mengalahkan semua. Pernah kubaca puisi raja, syairnya indah getarkan rasa. Namun saat namamu disebut, ku tergetar jiwa penuh rasa. Tuhan yang berikan rasa cinta, rasa kasih sayang. Buat apalah susah cari ke sana ke sini, sudah di depan mata, kamulah takdirku. Tuhan ciptakan aku, Tuhan ciptakan kamu, kita berdua diizinkan bersama dan bersatu selamanya. Seperti embun mengerti pagi, seperti ombak paham samudra. Kita yang beda telah disatukan dengan kekuatan cinta kasih. Jadilah kisah ini abadi, kamulah takdirku. Seperti embun mengerti pagi, seperti ombak paham samudra. Kita yang beda telah disatukan dengan kekuatan cinta kasih. Jadilah kisah ini abadi, kamulah takdir. Saya, Mistianto Paloan, memilih engkau, Afrida Sampe Tondok, menjadi istri saya. Saya berjanji untuk setia kepadamu dalam untung dan malang, di waktu sehat dan sakit. Saya mau mengasihi dan menghormati engkau sepanjang hidup saya. Saya, Afrida Sampe Tondok, memilih engkau, Mistianto Paloan, menjadi suami saya.